Sang, ƀing ta lĕ mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, grăp hrơi mơ̆ng, grăp yang hrơi ƀlĕ. Ƀing ta ƀôn sang, ƀing ta yang hrơi ta. Thơ đĭ sa hrơi anai, lơ 1, blan 3, thun 2025. Brơi abih bang ayŏng adơi ta, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Laih anŭn ƀing dŏ ƀôn lan, tơlơi tlih tlan, tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng. Yua tơlơi rŭng răng yua kơ mơ̆ng gah ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng Yuan klin anai yơh, mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih. Ta hơdip mơ̆ng ta lŏn ala ta, lŏn hmai djuh ta. Ƀu hmâo tơlơi huĭ ôh. Anai čuă ƀôn anai, anai ngui ƀôn adih. Tơ hmâo rai Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Sĭ ayŏng adơi, sĭ mơnuih mơnam yơh. Abih laih tơlơi hlâo, hlâo mơnơ̆ng čư̆ seng, kreng tâo ta. Laih anŭn sĭ anăk mơnuih yơh, tơ rai Yuan. Anai abih bang anăk plơi pla ƀôn sang ta đa anŭn. Ñu lĕ kơ mơi kơ tuyên truyền, lơi kéo ñu lĕ sử dụng. Hiam mơ̆ kơ sử dụng, mơi sĭ anăk Jrai ta yơh Yuan ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi hiam plưm, hiam lừa đảo, yơh Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi hiam lừa đảo, mơi sĭ mơ̆ng sang Yuan, mơi sĭ mơ̆ng dram gơnam Yuan. Anŭn phă mơ̆ ƀơi Hà Nội, ƀơi Sài Gòn anŭn. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ lĕ anai yua kơ mơi ƀuh. Mơi kơ dŏ sang krư̆ arăng čăm, arăng ƀiă, arăng krư̆, arăng mơi. Tui yua kơ anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀuh anŭn. Tơm hră pơar kơ ñu mă, tơm hră dŏ tơkŏ, ƀuh kơ tui chia sẻ đak đĭ mơ̆. Yua kơ ƀuh čang ƀăn čơ̆ng kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơ ih lĕ kâo ngă mă kâo. Anai đa arăng bình luận pơ Facebook, pơ mạng kơ dih đa ăt msĕ mơ̆. Ñu lĕ kâo lĕ thằng lười biếng. Tơ kâo dŏ thằng lười biếng tơlơi čem kâo ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Kâo ngă mă kâo, ƀuh ƀơ̆ng mă kâo. Ƀơ̆k sang đah mă kâo ngă ñu čem, ñu ngă brơi. Hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ĕp kơsem ih mĭn. Anŭn pĕh Yuan ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm ngă dơ̆ng ta, đăm kơm kĕ, đăm kơm sao dơ̆ng ta, đăm kơrŭng dơ̆ng ta. Tơ ta hmâo rai Yuan anai ta dơ̆ng thâo hil met, thâo hil wa, thâo hil ayŏng adơi. Thâo pơrai dơ̆ng ta, pơram dơ̆ng ta. Mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih, hlơi pơram, hlơi pơrai, hlơi pơrŭng, hmâo ôh. Ih nao ƀôn anai mơak mơ̆, nao ƀôn adih tao mơ̆. Tơ Yuan nao anai kah, ñu pô čơrai ta, ñu pô phă roi ta, ñu pô pơdjai ta, ñu lĕ ta mơi gơ̆ ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ dua ayŏng adơi, klâo pă ayŏng adơi kơ mơi ñu lĕ. Ba ƀun đơ ñu lĕ, chạy trốn, ƀun đăm rŏ anai, ĕp ñu bình luận rŏ ñu lĕ. Mơi gơ̆ dŏ kơdŏp ƀing arăng mă, ih ƀuh yơh, arăng pơdŏp hĭ mơi, ƀuh tơlơi ñu lĕ. Tơlơi đa ñu mă Facebook mơi, ñu plư. Lĕ mă Facebook yang mlư, tơ mlư pơm sao dơ̆ng mơi, ƀuh hlơi ngă ñu. Tơ ngă mă Facebook yang sơn, mă Facebook kơ pơm sao ayŏng adơi mơi, mơi thâo lơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi pơđing ôh, mơi pơrŭng ôh, mơi mă huĭ săm ta. Kơ tơlơi Yuan ngă, tơlơi Yuan plư. Yua kơ mơi ƀuh tơlơi Yuan plư laih mơi thâo. Ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng đă đă hlâo adih ta hơdip, ta pơ lŏn ala lŏn hmai djuh ta, ta hmâo ƀai anŭn. Tơ hmâo rai Yuan anai kah. Anai, đơ ƀing dŏ hĭ anai anŭn. Ngă tơƀăt hăng Yuan, ngă juăt, ngă đôi, ngă găp hăng Yuan. Ih ka ta ƀuh ôh. Ih iâu añ em hăng ih. Ñu plư dram gơnam ih mơthê. Ñu plư ih čang năm sĭ năm pơrai ih mơthê. Ñu čang plư lŏn sang ih lŏn hmai ih. Ñu plư dram gơnam ih. Ih ƀuh yơh. Tơ nao pĕ kơphê, ñu plư ƀơ̆ng kơphê mơ̆. Ñu ƀơ̆ng hlơi ƀơ̆ng kơphê mơ̆. Anai ngă ƀơi răp sơut, ñu răp plư ƀơ̆ng sĭ ta, čăm piêng ta, ih ƀuh siu suôn. Mơi ƀuh mơ̆ng ƀăn čơ̆ng, ƀuh tơm brui mơ̆ng jah đĭ. Đĭ ngă pơđoi, ñu pơdjai ƀơi pơđoi đĭ, hlơi, anăk yă trăn, kơ Krông Pa, ih ƀuh anŭn ƀôn Pan, xã El Sai. Grăp hrơi mông, mơ̆ng gơ̆m jah, mơ̆ng gơ̆m thơ đĭ. Ƀuh yơh, ñu dŏ lŏn ala ta, anai ñu đŏng, anai ñu ngă, ñu bồi thường mơ̆, lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Ñu bồi thường mơ̆ kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, ta mơnuih pô lŏn ala. Tơma ñu mă ƀôn sang ta ñu phă. Ñu mă ƀôn sang ta. Đóng thuế kơ ñu dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ƀing met wa khŏm tuan ta ăt msĕ mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta, ƀing Gia Lang đa. Hĭ anai ñu lĕ mơ̆ Gia Lang ta lĕ ƀing akŏ ƀôn sang, akŏ plơi pla. Lĕ ƀut hĭ abih Yuan yơh. Lŏn sat sĭ mơ̆, mơ̆ ƀut, lĕ ƀut hĭ Yuan. Ngă bruă pơsă anai arăng dăp dưm mă đôč. Arăng dưm, arăng pơrŭng pơrai ta đôč. Jing ƀôn sang ta dŏ mư̆ ñu, dŏ đuaĭ tui ñu. Tơlơi Yuan ñu dŏ pơ anŭn anai ngă. Ñu dŏ plư lŏn ala kem tao ta đôč. Ñu mă phe abih anŭn ñu lăi yŭng ih. Ñu plư ñu pơrai pơdjai ta ih. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơ, mơ̆ gơ̆m jah đĭ. Anai lu lu đa bình luận ñu lĕ tào lao ñu lĕ ih ƀuh. Tơ mơ̆ thâo tào lao lĕ. Kâo či thực tế kâo ih, ih lăng Facebook kâo. Kâo mơdah hră tơlơi lĕ kâo tào lao anai kâo mơdah đĭ, đăng đĭ, chia sẻ đĭ. Hră mơi kâo, hră krư̆ kâo, ih ƀuh yơh. Hră krư̆ kâo. Ñu hơi thâo mơ̆, ih lăng, anai, hră mơi tơdah lăm, đang đĭ čê xe đĭ, hlơi mơi anŭn. Hlơi đŏng yơh anŭn. Ih ƀuh yơh. Čing ih kuet anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih Phong hơi anŭn, ƀing ih Thuot hơi anŭn. Ƀing ih Hùng hơi anŭn, ƀing ih Tuan hơi anŭn, ƀing ih Nam hơi anŭn. Ƀing ih Tư hơi anŭn, ƀing ih Lư hơi anŭn, ƀing ih Vinh hơi anŭn. Ƀing ih Trit hơi anŭn, ƀing công an hơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu nao kre, kre pơ sang anŏ công an sai mơ̆n. Leh Thang anai hai anai, leh hai leh Yung anai, leh Yung leh Thang, ih Cương anai. Leh Cương leh dơ̆ng. Mrâo dơ̆ng lĕ, anŏ Y Vinh anŭn. Ih ƀuh yơh. Y Vinh anŭn, anŏ Ama Vinh, Ama Vinh. Ƀôn Buông anŭn, ama ñu anŭn dŏ pơ Tam Hai laih. Ƀôn Thuột laih. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơ, ƀu tơ anŭn Yuan anŭn tơ, tơ̆ng Jrai, tơ̆ng yơh krao ta, ih ƀuh yơh. Grăp hrơi mông mơtam ñu dŏ krê kâo, dŏ krao kâo. Nao pơ hma, nao mơ̆. Nao pơ dŏ pơ sang đih, tơm pơ sang hlăm mơtam ñu, ih ƀuh yơh. Mơ̆ nao, đĭ uống cà phê ñu plơi, ih ƀuh yơh. Huĭ kơ ta dŏ pơ anai nao pơ adih. Krao rĭm hrơi rĭm mông, ƀing ih ƀu thâo ƀuh ôh. Anŭn ƀing ih lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc, hiư̆m mơ̆ thâo xuyên tạc lĕ. Yuan nao xuyên tạc ayŏng adơi. Yuan nao lợi dụng ayŏng adơi. Yuan nao čere ayŏng adơi. Yuan nao čang lăm ih nao prai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Tơdah mơ̆ gum thơ brơi ƀing ih. Ih ĕp hơdră Yuan anŭn ñu plư ƀing ih, ñu dăp dưm ƀing ih. Brơi krê ƀôn sang ta lăng anăp plơi pla ih. Ĕp tui thâo yơh, dưm ñu brơi prăk ih, dưm ñu ih nao pơ xã, ih nao pơ huyện, ih nao pơ ƀut plơi pla anŭn. Ñu mơtô pơblang anŭn, ih hmư̆ tơlơi ih thâo yơh. Anai ñu git gai, anai ñu brơi kơ ih thâo yơh. Ih ƀuh mơ̆ anai, anai ngă. Ñu hrăp lĕ ñu ngă ƀai anŭn. Ăt dŏ mơ̆ mơ̆. Lĕ anai ñu mă ƀing đaŏ anai yơh. Ñu mă ƀing đaŏ anai ngă lĕ. Rơ̆p anăp dih arăng khao ñu anai ngă, ñu lĕ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Arăng lĕ brơi tự do dih, arăng brơi lĕ ngă dih. Anai truh pơ dih anai ngă lĕ. Ñu brơi lĕ ngă ñu git gai anŭn tơlơi đaŏ mrâo mơtam yơh. Ih ƀuh. Ñu brơi anŭn cộng sản soh dŏ pơ anăp ñu dŏ cộng sản. Krao soh. Anai arăng lĕ bê Bê hăng triu dŏ pơ čơlŭk anai rai, anŭn triu gơ̆ klă triu gơ̆. Gơ̆ bê, ƀing mơ̆ tơkê, anŭn yang sat, cộng sản anŭn yang tơ cộng sản. Anai pơrai ih, anai pơmơtah ih, anai pơčut, anai pơčao ih. Ih ngă tơlơi mơni, tơlơi mơyơr, ƀôn sang ngă tơlơi mơni sĭt kơ, ƀôn sang ngă tơlơi mơyơr djơ̆ kơ. Pơ ñu pơtrăn ngă. Ñu lĕ mục sư, anai kơ jing mục sư. Mục sư jing mơ̆ pơgang brơi. Mục sư anai krao ƀing khul ƀing tơpul. Mục sư anai krao ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh anŭn hơdôm tră anŭn ƀing čang kah ngă thâo ngă ƀuh ƀơi anŭn. Ñu brơi brơi pô anŭn. Anŭn yơh pô anŭn công an ƀing Yuan klin ta mă. Mă kơ anai ngă lĕ čăm ƀing gơ̆ mơtam yơh. Mơ̆ng hlơi mơ̆n, mơ̆ng ñu kơ arăng dăp dưm lĕ. Tơl anai mơ̆ng gơ̆ thơ grăp hrơi grăp mông, đăm brơi lĕ plư. Đăm brơi lĕ tơlơi mơ̆, tơlơi Yuan čŏt čao. Yuan anai dŏ mơ̆ tơlơi jing jai, Yuan jing ngên kơ ta ƀôn sang. Huĭ thun ƀai rai pă tih anai arăng lĕ. Kơ đuaĭ mơ̆ kơ tơlơi mơčah. Anai, thun ƀai rai pă anai ngă, lŏn lĕ ngê tơlơi mơak Yuan ta kơdŏng tơ ñu. Ta kơ lĕ, pơčah dơ̆ng ta. Ƀă, pơm e, pơm anih, pơm sao dơ̆ng ta. Anai pơm anih, pơm sao. Tơl mơ̆ kơ mơ̆ čang pơm sao ôh, mơ̆ brơi ƀing ih đuaĭ wĕh. Brơi thâo krăn ih pô, mơnuih pô lŏn ala hơdip tơnăn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta hơdip tơnăn. Ƀu hmâo sa čô Yuan ôh, ih hơdip mơak mơñai. Ih hmâo drơi ôn, drơi mơnŭ, ih djai, ih pơm phe. Ih čuh ƀơ̆ng, ta ih thâo myơr, thâo brơi. Tơ anai anai ngă, ôn djai, ih sĭ mơ̆. Mơ̆ djai, ih sĭ mơ̆. Anai ngă lĕ sĭ. Huĭ kơ hlâo. Ƀơ̆ng anai kơ djă prăk. Sĭ anai kơ blơi anai blơi anŭn. Čuh ƀơ̆ng, ƀơ̆ng hrơi anai abih anŭn, ih ƀuh yơh, mơ̆ng anŭn, anŭn. Mơ̆ng prăk anai yơh ayŏng adơi, rai amĭ, rai ama, rai ayŏng adơi, rai ƀôn sang, rai lŏn ala, rai čroh hnoh. Ih ƀuh đưm đă ră hlâo, pơtao ih hiam, keo yôm mơ̆n. Laih anŭn keo hiam ih, keo kañ ih. Laih ayŏng adơi met wa ih thâo ƀĕ kơđi tơlơi, thâo ƀĕ bruă anŭn, anai ngă lĕ. Anăm čôt čao yơh, đa, keo anăp mơ̆n, anăp kơčô yơh. Čĭk triu gun đa, ih ƀuh yơh. Ƀu ƀing hmâo tơlơi đaŏ yơh, hmâo tơlơi khăp tơlơi pap anai ngă, kơ thâo huĭ kơ Ơi Adai, kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Tui ñu kơ mơi kơ anai ngă. Tơl mơi, tơl mă, tơl krư̆, tơl čăm, tơl ƀing yơh. Pơ ñu lĕ, yơh anŭn ñu lĕ anŭn soh yơh ñu ƀuăn grŏng mơnăp dih, ñu ƀuăn mơ̆n lĕ soh anŭn lui yơh anŭn hă. Arăng ƀu dưi lui ôh, ñu tơl ƀôn sang. Ơi Adai ñu ƀu dưi lui, arăng čih lui ƀăng trôm kră ñu laĭ. Đơ ană ƀôn sang plơi pla ta ăn sĕ mơ̆ đuaĭ wĕh, kơ tun đuaĭ mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng anih anŏ Yuan ngă, kơ ƀing ĕp ta anŭn. Tun ƀai rai pă ƀăng ih čang nao. Anŭn pơtô hĭ jơmơi mơi thâo khăp thâo pap. Pô bruă khul mơ̆ ƀing rơgơi kơnong kơnăk dih, ƀing kŏ prŏng dih. Lĕ ƀing ih čang ngă đuaĭ. Ih mơ̆ lĕ đuaĭ ta kơ arăng ƀut ih danh sách đen. Arăng pơmŭt Yuan danh sách đen, ƀing ih ăt ăn sĕ mơ̆. Mơ̆ng anŭn ih huĭ kơ met, kơ wa ih, kơ ayŏng adơi ih, kơ plơi pla ih. Mơ̆ mơ̆ pơhlai ngă ih hă, ană plơi pla ƀôn sang ih, ană mơ̆n ih mơ̆ ngă ih. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơ ih grăp hrơi grăp mông. Mơ̆ng čar Thái Lan. Mơ̆ng anai lŏ ƀing mơ̆ng tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing luôn. Či sai lu bĕ. Brơi mơi đĭ ai thâo lĕ lu hloh tơm ƀing ayŏng adơi mơ̆ng tin mơ̆ djŏp nŏng ta anŭn mĕt gơ̆ rai kơ mơi. Nik mơ̆, nik kơ anŭn sa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kơkuh bơni kơ abih bang met wa kơ tơm tơm ƀôn sang.